У Менску амапаўцы са стральбой праводзілі затрыманне. Мужчына быў забіты падчас перастрэлкі. Вядома, што нагодай для гэтага стала падазрэнне ў забойстве, якое было здзейснена яшчэ ў лістападзе 2021 года. Вечером в квартиру на проспекте Рокоссовского ворвался вооруженный мужчина и выстрелом убил 33-летнюю женщину. Из этого же оружия нападавший попытался убить ее супруга, который успел выпрыгнуть из окна пятого этажа. Тогда злоумышленнику удалось скрыться. Личность стрелявшего была оперативно и достоверно установлена. Александр Липский и его мать, которая также исчезла, были объявлены в розыск. Цягам 3 гадоў Аляксандра Ліпскага шукалі за жорсткае забойства, і толькі ў жніўні 2024 года сілавікам удалося атрымаць інфармацыю аб месцазнаходжанні яго бацькі, што дапамагло выйсці на след самога злачынцы. В момент задержания злоумышленник оказал сопротивление и открыл огонь по сотрудникам милиции. Для его обезвреживания применено табельное оружие.